ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Ku bashitsi nitwa Andre Theophile Minoni. Uno munsi nk'uko mwoba mubizi ni umunsi wa Pentecote. Rero impwemu imwe kuri twese nuko turongorwa n'ivya mpwemu yera. Rero amajambo nashaka ko dusangira urufatiro rwayo ruvuga uku: nawe niwumvira mpwemu yera uratabagwa. Reka rero tudatevye twugurure Bibiliya zacu mu vyakozwe n'intumwa kigabane ca kabiri, turahera ku murongo wa mbere. Ivyakozwe n'intumwa kigabane ca kabiri, turahera ku murongo wa mbere. Ukuza kwa mpwemu yera. Umunsi wa Pentecote ushitse, bose bari bakoraniye ahantu hamwe. Haza igihinda kivuye mu ijuru giturumbuka nk'uguhuhuta k'umuyaga w'inkomezi, gikwira hose mu nzu bicayemwo. Hababonekera imbeya zigabanganije nk'ibirimi vy'umuriro, zibajako umwe. Bose buzuzwa mpwemu yera, batangura kuvuga izindi ndimi uko mpwemu abahaye kuzivuga. I Yerusalemu hari abayuda bamyeho, abagabo bubaha Imana, bari baravuye mu mahanga yose yo munsi y'ijuru. Ico gihinda cumvikanye, hakorana abantu benshi barajoregwa, kuko umuntu wese yumvise bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose, baratangara bati, mbega aba bose bavuga si abanyagalilaya? Kandi niki gitumye umwe wese yumva bavuga ururimi rwiwe rw'amavukiro? Turasimbira ku murongo wa 14. Ariko Petero ahagararana na bamwe 11, avuga n'ijwi rirenga ati, yemwe Bayuda n'ababa i Yerusalemu mwese, ibi ni mubimenye kandi nimwumvirize amajambo yanje. Aba ntibaborewe nk'uko mwiyumvira, kuko ubu ari isaha 3 z'umunsi. Ariko ivyo ni ivyavuzwe n'uwavugishwa n'Imana Yoweri ati, bizoba mu misi y'iherezo, niko Imana yavuze, nzosuka mpwemu wanje ku bari n'umubiri bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazovugishwa nanje, n'imisore yanyu izobona ivyo yeretswe, n'abatama banyu bazorota indoto. Yesu ashimwe. Kadukure amaso muri Bibiliya, hanyuma turumvirize amajambo. Hano turumva ukuntu kuri uwo munsi wa Pentecote abigishwa hamwe n'abandi bantu bari barakurikiye inyigisho za Yesu, ngo bose bari bakoraniye ahantu hamwe. Bari bakoraniye ahantu hamwe ku mpamvu zibiri. Ubwa mbere nuko Yesu yari yarababwiye yuko bazogenda i Yerusalemu kugira ngo abe ariho bazorindirira mpwemu yera. Ubwa kabiri bari bakoraniye hamwe kubera yuko bari bafise ubwoba, kwari kugira ngo baremeshanye hagati yabo ari benshi, bashobore kuremeshanya kuko bari bafise ubwoba. Kuko
igihe Yesu yaza amaze kwigisha, bakabona ibitangaza akora, bakabona ukuntu avuga, akavuga ko ari umwami w'Abisirayeli, bobo bari bategeye yuko aje kugarukana ingoma y'Abisirayeli, haje umwami aje kubakurako ingoma y'Abaroma. Nuko babibona benshi no kumukurikira, nivyo barabona ibitangaza, bigabatera kwimvira bati tuzoba dufise umwami ahambaye gose, umwami akorana n'Imana. Mugabo igihe kigeze, Yesu kugira ngo acungura bari mw'isi abazomwizera bose, bakabona arafashwe, arakubiswe, arabambwe gushika n'ahapfa agahamba, babigishwa biwe batanguye kugira amadidane, barazazanirwa mu mitima bati ibi ni biki? None wa mugabo twakurikira, wa mugabo twizera ko apfuye biragenda gute? Nukuvuga ngo amajambo yose Yesu yarababwiye, nta na kimwe yabanyegeje, yarabahishuriye, arabasigurira uko bizogenda. Mugabo baragize intege nke, baragira ubwoba, gushika naho Yesu amaze kuzuka akabiyereka, akabasigurira, naho nyene bagumanye ubwoba, umutima ntibashoboye kuremerana cyane. Ariko ungu umunsi wa Pentekote ushitse, ngo mpwemu yera ngo abazako, ba bantu bari bafise ubwoba, bamwe bari barazazaniwe mu mitima, batangura kumva inkomezi mpwemu yera bakoresha, ngo batangura ngo kuvugishwa, ngo kuvuga indimi, ngo mu buryo yuko ngo abantu bose ngo bari ngaho ngo baratangaye cyane, ngo bumva bose ngo bavuga ngo mu ndimi ziwabo zakavukire, ngo abantu baratangara, ngo abantu baza gushengerera kugira bumve ivyo biriko biraba. Ba Petero bamwe bari bafise ubwoba. Petero amaze kubona yuko abantu baje gushengerera kandi ari benshi, acarabegera, arahaguruka, ari kumwe hamwe n'abandi b'igihumbi 11, 10 kuko nibagira 11. Hanyuma ngo batangura gusigura, ngo arasigurira ishengero, ngo abantu bakoranye ngaho ati, aba bantu mubona ivyo mwibaza ko baborewe sivyo na gatoyi. Eherabu baracari mu gatondo, ni saha 3, mbega izo baborewe boba bazikuye hehe? Ati sivyo, ariko ibi ni vyaravuzwe mu ijambo ry'Imana. Petero amaverse, ijambo ry'Imana litangura kwisuka riva muri we. Kubera iki? Kuko yaronse mpwemu yera, kuko yuzuye mpwemu yera, atangura kuvuga amaverse, avuga ivyo muri Yoweri, ivy'Imana yavuze kubizoba mu misi ya nyuma, mu misi y'iherezo, yuko mpwemu yera azoza ku bantu, ku bahungu, ku bakobwa, ngo no kubatama. Ati rero ntimutangare, iki ni gikorwa ca mpwemu yera. Ngo abantu ngo barumviriza, ngo baratangara, ngo mbere barumigwa, ngo ahubwo ngo bagira n'ubwoba, bagize ubwoba. Ngo Petero arabasigurira, bamwe bagenda kuri bati, none abantu b'Imana dukora iki? Twumvise amajambo yanyu, twumvise ivy'Imana muri ko muratubwira kandi birakomeye, none dufashe, dutabare, dukora iki? Petero ati, umuti n'umwe, nta wundi, nukwihana, nukwemera mukabatizwa, nukwemera Yesu Kristo, wa wundi mwabamba, umwe mwakengera, umwe mwabeshera, ujya nyene niwe muti. Mutegeza kumwemera, mwemere mubatizwe, ababera umwami wanyu, hanyuma muratabagwa, hanyuma murakizwa, hanyuma muraba abana b'Imana. Bavyumvise ngo benshi barihana, kubera yuko mpwemu w'Imana yari karakora, mpwemu w'Imana yari karigaragaza mu bantu, ubushobozi bwa mpwemu yera bwariko burakora. Tugarutse kuri aya majambo twari twasomye,
hano turabona yuko batubwira yuko ngo mpwemu yera ngo amaze kubaza ko ngo batanguye ngo kuvuga indimi. Ariko icyo nashaka kuvuga nuko ibikorwa vya mpwemu yera si kuvuga mu ndimi gusa, si indimi gusa, ni vyinshi gose. Ibikorwa vya mpwemu yera ni vyinshi gose. Nagira ngo dusangire gatoyi ibikorwa bimwe bishika kuri 10 vya mpwemu yera muri vyinshi mpwemu yera akora. Ubwa mbere nuko mpwemu yera ari umufasha kubemeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. Mpwemu yera ababera umufasha, mpwemu yera ababera umwitsa, mpwemu yera arabigisha. Murashobora kubisoma mu mwanya wanyu, ibi turabisanga muri Yohana 14 umurongo wa 26. Turumva neza yuko mpwemu yera ari umufasha. Ni umufasha kuri uwo wese yamaze kwakira yemeye Yesu ko amubera umwami n'umukiza wiwe. Ubwa kabiri, ikindi gikorwa ca mpwemu yera nuko mpwemu yera amenyesha abisi, arabamenyesha icyaha, arajinjibura, arakonvenka abantu bakumva ivyaha bakoze, abamwumviye bagakira bagatabagwa. Nico gituma ba bantu bari baje gushengerera bumviriza ibiko biraba, mpwemu yera yabakozeho. Kubera iki? Mpwemu yera yaraberetse mu mitima yabo ivyaha vyabo, abamwumviye barakizwa. Ibyo turashobora kubisoma muri Yohana 16 umurongo w'7 n'umurongo w'8. Muri ibi ndiko ndavuga, umwe wese azariyumvira, azararaba, arabe yuko uko ahagaze, azararaba yuko ivyo bikorwa vya mpwemu yera yuko nawe Imana imukoreramo, arabe yuko nawe vyigaragaza muri we. Hanyuma ikindi gikorwa kigira gatatu nuko mpwemu yera aba mu bamwemera, abemera Kristo, abamwemeye, mpwemu yera aba muri bo. Kubera yuko ijambo ry'Imana riratubwira yuko ngo turi urusengero rw'Imana. Ivyo rero bishoboka bivuye ku bikorwa vya mpwemu yera. Amajambo ashobora kudufasha gutahura ivyo ni cyo ca mbere Paul yandikiye abikorinto ikigabane ca 3 umurongo wa 16. Ni vyiza yuko dushise mu mihana yacu umwe wese yogerageza agasoma Bibiliya kugira ngo agerageze gutegera aya majambo. Hanyuma ikindi gikorwa ca mpwemu yera nuko mpwemu yera aha ubwoko bw'Imana abera guhishurirwa. Mpwemu w'Imana ashoboza abakristo gutahura, gutegera, bagahishurirwa ivy'Imana. Umuntu wese azariyumvira, nawe uzuraraba yuko ibikorwa vya mpwemu yera vyigaragaza muri wewe. Uguhishurirwa, ukuntu utahura ivy'Imana, uko utahura ijambo ry'Imana. Nico gituma abisi iyo bariko barasoma nka Bibiliya
bazokubwira yuko ataco bategera, ari ibintu ngo birabaderanja, ngo nta na kimwe babona, ngo nta na kimwe bumva. Kubera iki? N'abisi mpwemu yera ntari kuri bo, mpwemu yera ntabakoresha. Ariko wewe wamaze kwakira mpwemu, wamaze kwakira Yesu nk'umwami wawe n'umukiza, nuko kimwe mu bikorwa ateza gukora kwari uguhishurirwa. N'aya majambo turashobora kuyabona cete ca mbere Paul yandikiye abikorinto kigabane ca 2 umurongo wa 10 ubwa gatanu, mpwemu yera niwe arongora abana b'Imana. Mpwemu yera niwe arongora abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo, niwe abashoboza. Ntibarongorwa na kameremere y'umubiri, ariko ngo abana b'Imana barongorwa na mpwemu yera. Mpwemu yera atuma bashobora kutifuza ivyo kameremere yifuza. Nico ni gikorwa ca mpwemu yera. Aho umuntu arashobora guca yumvira akibaza, mbega wewe mu bugingo bwawe ukubayeho, umutima wawe wajakariye ivy'isi canke umutima wawe uri kuvy'Imana? Kenshi wiyumvira ivy'ijuru, kenshi wiyumvira ivy'ubuzima buzoza, canke waratwawe n'ivy'isi? Naho wirimbure, hanyuma mpwemu yera aragushoboza uze kwihinyisha. Ubwa gatandatu, mpwemu yera niwe atanga ingabire z'Imana, ingabire za mpwemu yera. Mpwemu yera niwe ashoboza abana b'Imana gukora ibikorwa biva kuri mpwemu yera nyene. Ivyo umuntu adashobora ku giti ciwe, mugabo kubw'Imana bivuye kuri mpwemu yera birashoboka. Umuntu arabishobora. Uri mu nkomezi nke, mpwemu yera aradushoboza, mpwemu yera aradutabara. Turashobora kubisoma, turabisanga mu cete ca mbere c'abikorinto kigabane ca 12 umurongo wa 4 gushika kuri 11. Naho nyene barabisigura neza ingabire za mpwemu yera. Ingabire za mpwemu yera ni nyinshi gose, ngo muri izo harimwo ibikorwa vyiza, urukundo, ubugwaneza, imbabazi n'ibindi. Ivyo udasanga mu batari abantu b'Imana, ivyo udasanga mu bakiye Yesu Kristo umwami n'umukiza wabo. Aho usanga abisi bagenzwa n'imihigo, n'ishavu, n'inzigo n'ibindi, mugabo uwakiye mpwemu yera suko vyagenda. Ahari inzigo haja ikigongo, ahari ishavu haja ubugwaneza. Naho hose umu wese arashobora kuza ariyumvira arabe uko abayeho, mbega muri ivyo, mbega ishavu, inzigo, ukujingitwa n'ibindi vyoba bikuranga na gato? Wiyumvire urabe. Nimba urangwa n'ivyo,
ugira icyo bw'Imana igushoboze, kuko ivyo sivyo biranga abana b'Imana na gatoyi. Abana b'Imana barangwa n'urukundo, ubugwaneza, kumvira ijambo ry'Imana. Ubwindwi, mpwemu yera ni ikimenyetso c'abemeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. Ni kashe, ikimenyetso, kuko udafise mpwemu yera ntazoja mu ijuru. Ibiranga abana b'Imana ni ikimenyetso, ni mpwemu yera, nico kimenyetso cerekana abana b'Imana. Turashobora kubisoma mu Abanyefeso ikigabane ca mbere ku murongo wa 13. Hanyuma ubw'umunani, mpwemu yera arasengera abera. Mpwemu yera arasengera abakijijwe. Abakijijwe turacari mu isi, turacari mu isi irimo ingorane, isi irimo imibabaro, hariho ibintu bitarakunda. Mugabo hamwe n'ivyo, ngo niyo vyanse, ngo niyo twananiwe, ngo mpwemu yera ngo aradusengera, ngo mbere no kudusengera ngo aradusengera n'iminiho, ngo iminiho itovugwa. Murumva ko abana b'Imana duhiriwe. Mpwemu yera ngo niyo tutamenya ngiye dusenga, ngo aradusengera, ngo n'inguvu nyinshi cyane, ngo n'iminiho itovugwa. Ibyo turabisoma mu Baroma kigabane c'8 umurongo wa 26. Aho barabisigura neza ukuntu mpwemu yera asengera abera, asengera abana b'Imana, asengera bakijijwe. Urumva ko ari vyiza, ni vyiza gukizwa, ni vyiza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, kugira ngo uje mu bo mpwemu yera asengera. Ubw'icenda, nuko mpwemu yera ashoboza abakijijwe kuba ivyaremwe bisha. Ngo abari muri Kristo, ngo ivya kera ngo biba vyibagiranywe. Abari muri Kristo baba bavyawe n'amaraso ya Yesu Kristo, ngo baba bavyawe n'imbuto, imbuto itabora, imbuto ya Yesu Kristo. Abo Yesu Kristo yivyariye ku musaraba, ya maraso yava. Ivyo bishoboka gute? Bishoboka muri mpwemu yera. Abakijijwe baba ivyaremwe bisha bivuye ku bushobozi bwa mpwemu yera. Ubw'icumi, nuko ibikorwa vya mpwemu yera bishoboza abana b'Imana kwama ibikorwa vyiza. Abana b'Imana ngo tuzobamenyera kuvyo bama, si kuvyo bavuga gusa, mugabo ngo tuzobamenyera ku vyamwa vyabo. Mbega ivyamwa vyabo nibihe? Abantu benshi baravuga ijambo ry'Imana, baravuga ivya Yesu, mugabo ugasanga ivyamwa vyabo ugasanga ni bibi. Ariko abana b'Imana ngo mpwemu yera abashoboza kwama ivyamwa vyiza. Turabisoma mu igice ca Petero yanditse abigarati
gatanu guhera umurongo wa 16 gushika kuri 25. Ukuntu mpwemu yera ashoboza abana b'Imana gutanga ivyamwa vyiza. Ibikorwa vya mpwemu yera ni vyinshi, si ibi gusa, ni vyinshi gose. Mugabo muri ibi twavuze, umwe wese arashobora kuraba akaraba nawe ivyamwa vyiwe, ivyo muri ivyo vyavuze ko ivyo yamwa uko bingana nuko bimeze, akabishira ku munjane akabipima. Reka twugurure Bibiliya dusome ahanyene mu vyakozwe n'intumwa mu kigabane ca 2 ku murongo wa 37. Ivyakozwe n'intumwa ikigabane ca 2 umurongo wa 37. Havuga ngo benshi bahindukirira Imana, bumvise ivyo bibacumita mu mitima, babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, mbega tugire dute? Uca akarongo ngaha ko bumvise ijambo ry'Imana ribacumita mu mutima. Mbega wewe ijambo ry'Imana iyo uryumvise uryumva nk'amajambo asanzwe canke uragiyumvira rikagira ico rikubwiye? Aba bantu bari baje gushengerera ku munsi wa Pentekote, baza kuraba ivyabaye, baza kumviriza, bakiza benshi muri bari bafise ivyiyumviro bitari vyo, bibaza ngo n'abantu baborewe. Mugabo Petero ngo kubera nawe yari yamaze kuronka mpwemu yera, atangura gusigura, aranzika, arasigura, asigura ivya Yesu. Ataba abantu buzuye mpwemu yera, arabasigurira ati Yesu umwe mwabamba, umwe mwagirira nabi, umwe mwica, uyu wari karashoboza abantu gukora ibi bitangaza. Abandanya asigura ngo muri uko gusigura ngo abantu bavyumvise ngo ijambo ry'Imana ribacumita mu mutima, ngo baratabaza ati Petero we dutabare, dukora iki none? Ivyo wavuze twavyumvise, none dufashe, dukora iki? Ijambo wavuze rirakomeye, ijambo ry'Imana rirahambaye, none dukora iki? Petero arabagira inama ati umuti n'umwe, nuko muca bugufi, mukihana, mukemera Yesu wa wundi nyene mwe muzi, umwe mwakengera, umwe mwabamba, umwe ubu yarazutse ntakiri kuzimu, uba vyagiye mu ijuru, afise ubushobozi bwose mu ijuru no mu isi. Uwo rero ni mumwizere, mubatizwe mu izina rya Data n'irya Yesu n'irya mpwemu yera, ati murakira. Ngo bavyumvise ngo abantu benshi ngo 3,000 bagenda kuri ba Petero kugira ngo batabagwe, kugira ngo bakizwe. Nabaririmbye bagenda kuri ba Petero kugira ngo batabagwe, ngo abantu 3,000 ngo baca bugufi, barasaba gukizwa, batakambira Imana, kandi Imana irabumva, irabakira, nabo baremegwa, baba aba Kristo. Nawe kuri uno munsi, umunsi udasanzwe, umunsi wa Pentekote, umunsi wo kwakira mpwemu yera, umunsi kwibuka ukuntu abigishwa barose mpwemu yera, nawe wumva ijambo ry'Imana, urabe ngene uhagaze, wishire ku munzane, wipime, urabe, hanyuma wumve ico mpwemu yera kubwira, wigira inama nziza,
nk'aba bagabo 3,000 bitahuye bakabaza abakozi b'Imana bati dukora iki, twotabagwa gute? Nawe wiyumvire mu mutima wawe icyo mpwemu yera kubwira, uce bugufi wiyumvire mu mutima wawe, urabe ngene uhagaze, urabe yuko ibikorwa vyawe mpwemu yera bishingira intahe, wiyumvire ko wakiye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Birashoboka ukabura ngaha wama wumva ijambo ry'Imana mugabo ukarifata nk'amajambo adasanzwe. Mugabo ijambo ry'Imana si jambo risanzwe ngo riracumita mu mutima, rirahindura, rirakiza, riratabara.